Hello beautiful people, welcome back to my YouTube channel. Thank you for joining me. Thank you for being here. I really appreciate you. Do not forget to subscribe if it's the first time coming across this channel. Subscribe and do join in the community. Guys, if anibukeli ukwababa go 7:30 kuMzansi Magic Mondays to Friday, kuzobe nibukele ntoni? Kuzobe yintoni le nibukele? Niphoswa njani man ubumnandi obulapha? Amalobola a-on between uBahume noZwelakhe, but ke kukho uThemba udicide ukuyihajeka yonke le process. Naye uzawuthumela abantu bakowabo ngale mininye yangoLwesihlanu, because uZwelakhe uthumela abantu bakowabo, so uThemba uyayihajeka naye uzothumela abantu bakowabo. Hayi uThemba angazosidina tu, angakhalingi. Ebehleli i-7 years yonke elibele kuGalavanta ngezikuta, ehamba enxile, ehamba ephalaza. Kwafika uZwelakhe wenza into ezibukwayo. Ngoku kukhona decide uvuka emaqandeni. Hayi suka, makalale wethu, makalale kuloo maqanda wakhe abolileyo bewafukamile. In fact makaqhubeke wafukama, angazosidina le Themba. Makaqhubeke ahlale nelobola lakhe or alithathe agalavante ngalo aye ezikuteni zakhe nalo lobola yakhe. Asazi ke namhlanje kuFriday, yile mini bekade ixelwa yimini yamalobola. Sizawubona kuba kuzawuqhubeka ntoni. Kodwa ke uZwelakhe azabakhupha ifemeli kaZwelakhe zibakhuphe ibalahlele phaa phandle abo bantu abo bakulo Themba. Bayaxoka noxoka khange bathumele leta. uThemba uyaxoka uthi ileta uyithumele kodwa akayithumelanga. Uzohayijeka yonke le process. Makhe siboneni ke i-cast yethu esinayo kwesi story sethu simnandi kangaka. Sine-couple yethu ke, siqala nge-couple yethu. uZwelakhe Mkhize. uZwelakhe unebhizinesi, urana ibhizinesi ye-drug. Sibe noBahume Mtawung. uBahume yena uyi-financial advisor. Sibe notata uDumisane Mkhize oyi-rival noZwelakhe, akamfuni nje aphumelele, uyamlwisa ezintweni ezininzi, ufuna kuphumelela abantwana bakhe. Utata uDumisane nguye noZandile Mkhize, unkosikazi wakhe. Sibe noDikeledi Mtawung nomyeni wakhe uMr Mtawung, zii-parents zikaBahume. And then sibe noMhlaba. uMhlaba ngunyana kaZandile notata uDumisane. And then kubekho uKhethiwe, usista kaZwelakhe, noMusa also utshatile. uKhethiwe utshatele to the Khumalo family. Sibe uSilindile, kuthiwa ngu-TLB kapha esitorini, uTLB Mkhize, umama kaZwelakhe noMusa, umama kaZwelakhe noMusa noKhethiwe. Sibe noMusa, uMusa u-reckless, uyamithisa, akakhathali lo, akahoyanga nto. And then ubhuti wakhe funeka asebenze umsebenzi woklina amahlazo wakhe. Banintsi mani ezinye ii-pictures, abanye andikabi nazo, ndisazama uzikhangela. Sinabo ooDinana Mtawung, isista kaBahume Mtawung. Sibe naye uMandla, ndiyayikhangela ipicture kaMandla ndiyifumani. uMandla lo ubhuti weyikuta, uMagabhana. Banintsi abantu abakule cast, kodwa sawumane sibabona ngoba bona bamane befika bona, kodwa siyayi-understanda nje idlala. Ayikho into esilahlileyo, siyayi-understand. Imnandi kushow ukwababa. Andiyazi uba abanye abantu ibaphosa njani. Okay, thank you guys. Let me leave this video here for today. Thank you so much for watching. Do not forget to subscribe and then ucomment down below utsho uba wena uyayibukela or no. And then uhlale apha kule channel also for ama-reviews. Thank you so much for watching. Till next time, ndinithanda. Bye bye.